Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Jamaah rahimakumullah, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang berikan kepada berbagai macam nikmatnya kepada kita. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Kita menyambung tentang hubungan suami dengan istri. Wa 'alal mar'ati ta'atuhu fi jami'il ahwali. Dan wajib atas istri itu mentaati suaminya dalam setiap keadaan. Jadi taat wajib. Nah, ada suami disuruh baik lawan bini. Jadi hati baik itu seandainya tak salah dimaklumi. Wasyafaqatu ala ahwalihi, dan sayang terhadap segala keadaan suaminya, wa amwalihi, dan harta-hartanya dijaga. Harta-harta suami dijaga, dipelihara. Warifqu bi aqaribihi, dan lemah lembut dengan keluarga suami. Jadi jangan lawan laki aja, sayang, perhatian. Jadi keluarga laki mintu haknya, laksanaknya, itu disuruh juga. Waqad ruwiya annahu alaihi salatu wassalam qala, sungguh telah diriwayatkan bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, haramallahu ala kulli adamiyin dukhulal jannati qabli. Allah mengharamkan atas tiap-tiap anak Adam, tiap-tiap manusia masuk ke surga sebelum aku. Ya, Nabi kita pendahuluan masuk surga itu. Di antara semua rasul. Kemudian di antara semua umat pulang, umat Nabi kita Muhammad ini berdahulu pulang. Gaira anni anzuru an yamini. Nah, cuma karena Nabi aku ada melihat sebelah kananku, pas dia melihat sebelah kanan, fa idza imra'atun tubadiruni, sakalinya ada bibinian badahulu pada sidin di pintu surga. Badahulu masuknya kada kau bang, mendatangnya terdahulu. Fa aqulu ma hadhihi tubadiruni albab. Nah, jadi ujian Nabi, siapa nih nang bibinian nih? Maka kawat dahulu para lawang surganya, masuknya apa juga karena Nabi berdahulu, cuma lakas berdahulu. Fayuqalu, lalu dijawab orang, mungkin malaikat menjawabkan inilah, ya Muhammad, wahai Muhammad, hadhihi imra'atun hasana'u. Nah, ini adalah seorang istri yang bagus orangnya. Bagus. Nah, wa kana indaha yatama laha. Nah, dan orang ini meninggal nang laki. Nah, binian ini meninggal laki. Kemudian kita berisi anak yatim banyak. Nah, ini lah. Anak yatim itu artinya orang yang meninggal abahnya, kemudian anaknya halus belum balik. Artinya ini perlu biaya nih. Punya nanggana-gana itu kan, malah sudah kau begawi lagi. Ini nang halus nih, inya perlu duit. Laki mati. Nah, pasabarat, lalu inya basabar. Di antara basabarnya nih, inya kadang kawin. Sabarnya nih. Nah, soalnya kenapa? Ujarnya amun inya ini kalau aja bang, kalau abahnya lawan aku aja, lawan ini kena kada perhatian. Lalu ditahaninya, padahal ada orang hendak juga, ada. Nah, ditahaninya. Lalu kayak apa gasan makannya, maka perlu aturannya inya bercari. Nah, apa kadarnya gawian tuh? Nah, bersabar. Hatta balaga amrahum alladhi balaga, sehingga jika kita sampai balik kawa berusaha seorang sudah kada perlu lagi anak-anak tadi. Nah, jadi wajar aja binian ini tadi
beratnya menghadapi karena ini perhatian dengan lakinya, menggana anak laki, anak seorang juga bang, maka ganangan lawan suaminya itu. Fasyakarallahu ta'ala laha dzalika. Lalu Allah berterima kasih lawan binian tadi kawa basabar. Berterima kasihnya ka pintu surga terdahulu buat Nabi. Nah, ini bibinian. Wa ruwiya anna alaihi salam qala, diriwayatkan bahwasanya Nabi kita sallallahu pernah bersabda, la yahillu li imra'atin tu'minu billahi wal yaumil akhir, kada halal, artinya kada boleh, artinya kada boleh itu haram, bibinian yang beriman kepada Allah dan hari akhir, antahidda ala mayyitin aktsara min salasati ayyamin, bahwasanya ia berkabung, kita berkabung tuh berduka cita atas kematian seseorang lebih pada 3 hari. Jadi kita nih meninggal, anak kah, dangsanak kah meninggal, jadi 3 hari itu aja kita artinya dalam agama diberikan kelonggaran, sedih, punya kurang bersemangat, umpamanya itu 3 hari wajib-wajib aja. Nah, bilanya lebih pada 3 hari, nah, sampai umpamanya biasanya nang berjamaah, kada kau berjamaah dulu aja. Karena nih seminggu meninggal nih aja, atau kada dibenarkan lagi. Orang menuntut ilmu nah, kada kawan aja 4 harinya meninggal, 3 hari aja. Artinya mungkin kita sedih lalu kegiatan aktivitas kita terganggu. Amunnya orang nang kuat ilmunya itu kan pada itu pangnya. Ini ya sudah sampai sudah sampai. Ini biasa lagi kegiatan jalan. Nah, ya kada. Jadi masa berkabung tuh paling lawas 3 hari aja, itu hitungan aktivitas kita tuh. Jadi dulu kami ada sekolah, kira-kira seminggu sudah seminggu meninggal abahnya nih. Mana aja si anu nih, pak aja kada turun, abahnya meninggal sudah sekitar seminggu. Nah salah banaram jasiden itu. Mun kuitan meninggal lalu kada turun ikam sekolah, salah. Nang bujur tuh ikam turun, jadi abah ikam di kubur tuh dapat pahalanya ikam belajar. Ikam di rumah apa dapatnya? Apalagi di rumah ini melihat TV, mau cek HP, apa nang sampai. Lawan sidin. Baik, jadi nyatanya taruh saja aktivitasnya tuh. Jadi 3 hari aja. Nah, kecuali ada al-mar'ata ala zauji, kecuali bibinian istri atas kematian suaminya. Nah, inya boleh berkabungnya kita arba'ata ashurin wa asra, 4 bulan 10 hari itu masa iddahnya. Binian itu ditinggal mati lakinya, jadi masa iddahnya itu 4 bulan 10 hari. Nah, jadi belum 10 hari itu inya jadi kita ya yalzamuha luzuma maskanin nikah ila akhir iddah. Makanya kada boleh keluar daripada rumah kecuali keperluan yang memang kada sulit. Nah, umpamanya saruan jagin kada kawa dulu binian itu ngarannya ihdat ngarannya. Artinya ihdat itu baru di rumah dulu, artinya masa berkabung atas meninggal suaminya selama 4 bulan 10 hari. Nah, umpamanya memang kada kau ditinggalkan kan lain. Ada yang disuruh-suruh ke pasar mau kada mah harus makan, tukar gimana mbah itu. Ada kena orang membawa ini. Dia orang santai sini dong lah, kada kawa tuh berdosanya tuh binian tadi. Di kami pengasuh kami dulu Mas Omangkih tuh. Wafatnya beliau Idul Adha 21 Zulhijjah. Nah, Zulhijjah itu kan pas bermaulidan pesan Omangkih itu. Zulhijjah, Muharram, Zulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, kan sekitar itu 2 bulanan aja. Nah, jadi sidin itu di Putri, bacara di Putra. Jadi antara Putri dengan Putra itu kita 100 meter aja mungkin menyebarang jalan tuh nah sampai. Jadi ditakuni mana mama nih aja. Ini sidin tuh. Sidin masih ihdat tadi, belum sampai 40 hari. Kadang manu laki sidin nama baharaguan maulidan tadi.
karena itu kada keperluan mendesak, ada seharusnya. Nah jadi kada belajar bibinian itu saya telanggar tuh, nang orang meninggal suami itu disuruh menampakkan keduka citaannya tuh. Nah ihdat ngarannya. Nah kita masuk kewajiban ya kita suami, kewajiban istri dengan suaminya. Daripada sahabat Anas radhiyallahu anhu berkata, terjadi pada suatu keluarga sahabat Ansar, artinya Ansar ini orang Madinah. Mereka memiliki unta yang selalu digunakan untuk mengambil air dari sumur. Unta dipakai. Tiba-tiba pada suatu hari unta itu mogok, artinya kada mau lagi disuruh, maka dulu mau dan tidak jinak lagi. Buas sehingga mereka takut mendekatinya, maka mereka pergi menyampaikan kajian ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Jadi Nabi ini kan ibaratkan wah ini presiden, Nabi ini presiden wah ini. Nah, jadi segala macam masalah tuh datang aja lawan. Nah, ibaratkan kita wah ini anggaplah jadi kita ya kepala suatu tempat lah. Ibaratkan bupati itu ya kan, nah, datang rakyatnya, ulung bupati kambing kami mahamuk ya. Kayak apa kira-kira uji bupati lain urusanku nih tak. Ini sampai nang urusan unta mahamuknya datang lawan Nabi. Nah, pimpinan ini datang itu sangit kira-kira lain urusanku nih itu aja. Nah, lalu berkata, ya Rasulullah, kami mempunyai unta yang biasa kami pergunakan untuk menimba air dari sumur, menyiram. Tiba-tiba mogok dan kami tidak dapat menyiram pohon dan kebun kami. Baqama Rasulullah SAW, lalu mendengar itu laporan, langsung laporannya nih. Nah, Nabi berdiri. Wa qala li ashabihi qumu, lalu ya Nabi lawan para sahabat, ayo kita datangi nah. Jadi dibawahi para sahabat nih. Baqamu, lalu berangkatlah para sahabat ya 4 lawan Nabi. Pada kalau al-haita, lalu mereka masuk ke kebun tadi. Wal jamalu fi nahiyatin. Nah, dan waktu itu unta itu berada di pojok kebun, pinggir kebun. Pamasa sallallahu alaihi wasallam nahwahu, lalu Nabi berjalan menghadap memaraki lawan unta tadi. Faqalatil ansaru, lalu ujar orang Ansar tadi, ya madahi ya Rasulullah, sara mislal kalbi nakhafu alaika saulatahu. Inya Rasulullah itu mahamuk orangnya unta itu liar buas. Nah kami takutan kalau pian kena diapa-apainya. Nah qala ya Nabi laisa alayya minhu basun, kada apa-apa aja Nabi, kada apa-apa. Falamma nazara al-jamalu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aqbala nahwahu. Ketika unta itu jadi kita melihat lawan Nabi, nah sekalinya menghadap lawan Nabi, hatta kharra sajidan baina yadayhi, sehingga unta tadi tasungkur sujud di hadapan Nabi. Pinanduk untanya lawan Nabi. Pinanduk, ini Rasulullah nih. Nah, sujudnya nang kayak kita sembahyang tuh, Bang. Fa akhadha Rasulullah sallallahu binasiyatihi adalla ma kanat qattu hatta adkhalu fil amal. Lalu di yang sidin di ubu-ubunnya tuh. Nah, pegang sidin. Kan orang menjinak itu di situ biasanya tuh. Nah, di pengusuti. Itu dituntun sidin, nah disuruh menggawi pulang. Nah, hatta adkhalu fil amal, disuruh menggawi. Nah, faqala lau ashabuhu, melihat nangka itu, ini mujizat nih kan. Mujizat Nabi nih. Nabi amun manjinakakan untanya itu mungkin banyak aja itu, cuma nang sujud itu nang alih. Nah, manjinakakan tuh aja ular lagi ada dia manjinakakan, tapi nang sujudnya tuh melihat itu bakal lahu ashabuhu, lalu aja para sahabat yang lain, ya Rasulullah hada bahimatun, ya Rasulullah inya nih binatang unta nih la takilu kada bakal yasjudu laka, sujud lawan pian.
Wa nahnu naqilu, kami ini berakal, diberi akal oleh Allah. Panahnu ahaqqu an nasjuda laka, maka kami lebih berhak daripada binatang ini sujud. Kami hendak sujud lawan pian. Coba. Qala Nabi la yasluhu li basharin ay yasjuda li basharin. Ada boleh manusia itu sujud lawan manusia. Ada boleh. Walau salaha li basharin ay yasjuda li basharin, seandainya juga atau seandainya dibolehkan manusia sujud ke manusia, Allah Ta'ala bolehkan, la amaratul mar'ata an tasjuda li zawjiha li azami haqqihi 'alaiha. Niscaya kusuruh istri itu sujud lawan suaminya karena besar dari kita kewajiban istri atas suaminya itu. Seandainya ada boleh juga lain basujudan lah. Mun basujudan itu boleh aja, mau sujud nangkai sambahyang itu kata boleh. Lau kana min qadamihi ila mafraqi rasihi qarhatun tanjusu bil kaihi wassadidi. Seandainya suaminya itu mulai kepala sampai batis badarah bananah jadi summa istaqbalatu falahasatu ma'adat haqahu, lalu aja kita dibuanginya oleh istrinya tadi, dibuanginya sampai habis, itu pun belum menunaikan hak suaminya, masih saking anunya tuh di atas angin nam lalakian. Ya kada semalam bibinian di atas angin ya kada, nah bersabar aja, nah ya kada, cuma itu pangenang pasnya ya kada. Nah, bini itu taat, salihah, itu nang pas. Nah, laki itu panyabar, itu nang pas. Cuma kadang-kadang ya nang kada pas ada lawanannya. Nah, pernah seorang perempuan, jadi kita datang lawan Nabi. Nah, seorang perempuan datang lawan Nabi, hendak jadi kita. Seorang perempuan datang lawan Nabi. Sesungguhnya sepupuku meminang aku, artinya istrinya dilamar orang. Maka ajarkan padaku apakah hak suami atas istrinya. Nah, ini betakon kali dulu, apa kewajiban ulun? Nah, ini dicarikan apa hak suami, ulun nang wajib. Nah, maka jika dapat saya laksanakan, ulun kawin aja nang binian tadi. Oh, aku nelom nerima lamarannya. Ya Nabi, nah min haqqihi allau salamin min khairihi daman aw qaihan falahasatu bilisaniha ma'addat haqqahu. Nah, suami itu besar haknya lawan istri itu. Seandainya dari hidungnya itu mengalir darah atau nanah lalu dijilat oleh istrinya dengan lidahnya kada kawa lawan tangan hendak membuangi, itu belum tertunai haknya, terbayar hak suami itu. Lau kana yang bagi li basharin ayasjuda li basharin, seandainya boleh manusia sujud dengan manusia, la martul mar'ata antas juda li zaujiha, niscaya kusuruh bini itu sujud dengan suaminya. Idza dakhala 'alaiha, apabila nang laki datang, lima faddalahu Allahu 'alaiha, karena sesuatu yang Allah lebihkan pada suami. Mendengar nangka itu qalat, uji binian tadi, walladzi ba'atsaka bil haqq, demi Allah yang mengutusmu dengan kebenaran, la atazawwaju ma baqitu fid dunya, ulun kada bani kawin. Kada bani binian tadi. Kalau kada ajar kada kau menunaikan. Ini bagiinya dia banglah. Bagiinya. Saking anunya tuhnya, saking takutannya. Nah, tapi kena kan ada hadis Nabi pulang. Jangan ajar Nabi apa itu? Ad-dunya kulluha mata'. Dunia ini semuaan perhiasan, ya kan? Wa khairu mata'iha, paling baik perhiasan dunia itu al-mar'atus salihah, bibinian yang salihah. Jadi yang hendak jadi permata dunia itu jadi istri yang salihah. Jadi hendak jadi istri yang salihah, kawin maka kada kawin. Nah, saking cuma yang kita ambil di sini, artinya saking takutannya nya kalau melanggar. Nah, tadi bilanya melanggar kan ada aja anunya tobat. Amunnya kada pas pang, nah bilanya kada pas ya basabar.
Man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi a'tahu Allahu minal ajri misla ma utiya Ayyub alaihissalam ala balaihi. Barang siapa nang sabar lalakian atas buruknya akhlak istrinya, diberi pahala nang kaya pahala Nabi Ayub lawan balanya. Sugih, banyak harta, banyak anak, ya kada. Lalu harta habis, ya kada, anak habis, garing berpenyakit, diusir orang, bini kada mau. Kayak itu pahalanya. Ini kita tadi bininya panyangitannya. Panyangitan, pamamayan misalnya itu. Jadi masih benar itu banyak upahnya masih itu dibanding pun Nabi Ayub. Nabi Ayub itu. Wa man sabarat ala su'i khuluqi zaujiha, dan bibinian pulang bilanya sabar atas buruknya akhlak suaminya. Ada pas pulang, sabar a'tahullahu thawaba asiyata imra'ati fir'aun. Allah akan memberikan kepadanya pahala Asiyah. Asiyah ini istrinya Fir'aun. Asiyah itu kan perempuan yang beriman. Nah, karena mengakui Allah sebagai Tuhan, sebagai Rasul, lalu dibunuh, disiksa aja kita. Barat benar namanya itu. Ada diceritakan, jadi kita tuan guru lah, bahasa kita nyebut tuan guru, guru besar. Jadi nang bini ini kalau hari kisah panyangitan teh, panyangitan kada pas. Artinya nang laki tuan guru, artinya nang bini itu bagus sebenarnya, maka kada pas. Panyangitan kada taat. Lalu dia orang, kenapa guru jakanya pian cerai aja itu tuh, talak aja banyak aja lagi nang lain di binian. Nah ujar sidin, amun inya tuh kecerai, ku hitung-hitung amunnya balaki kalain kada tahan laki. Lain tuh ku cerai kalinya balaki kalain ku hitung-hitung nang laki itu kada tahan, dan ku hitung-hitung aku aja nang tahan, jadi kada hendak ku cerai, jadi bersabar aja. Nah, jadi pahala bersabar lawan bini ini ganal pahalanya, bisa bakaramat. Bisa bakaramat ya kada. Nah, karena diceritakan dahulu, jadi kita ada seorang yang soleh mempunyai saudara, ya kan, setiap tahun dia berziarah mengilangi saudaranya nih. Pas sampai di rumah saudaranya nih, lalu hujan nang istri saudaranya nih, ipar berarti nih siapa? Jadi hujannya aku, ipar ada saudaramu, saudara suamimu, hendak bailang. Hujan nang bini inya mencari kayu masih. Mudahan kada sampai lagi bulik. Lalu disambatinya macam-macam nang laki nih, nyangit-nyangit. Sekalinya kada lawas datang nang laki tadi membawa kayu, cuma harimau membawakan. Harimau ini binatang buas. Pas sudah sampai hujan nang laki itu, ayo harimau lagi berjauh lagi sebenarnya kan dapat berkah. Lalu itu masuk udah datang masuk. Nah, masuk. Sekalinya nang istri nang bini ini masih aja mama aja menyanginya jangkit aja. Tapi nang laki nang ini rane aja juga. Sampai makanan minum. Lalu jadi kita bulik namanya. Cuma bulik nih nang dah saudara nih bingung mikirakan, sabar benar dan sanak nih lah. Nang kayak ini kada dengan anunya datang lapah disangiti ya kada banyak mau ulah seorang pulang. Aduh, asa kada masuk akal. Nah, kemudian pas kira-kira tahun berikutnya datang pulang berziarah nih bilang. Sampai di rumah dikatok siapa nih? Nah, aku nih ipar ikam saudara ya. Maka nang bini ente, nah ayo mas ayo ikam kah aja. Nah, ayolah tunggu dahulu. Nah, tunggu dahulu, abahnya mencari kayu. Rajin benar abahnya tuh jar. Ya kada
rajin bener panyabar orangnya. Ujanang anu kenapa nih penilaian lalu penyangitan nyampe. Nah lalu kalau datang nang laki membawa kayu. Nah cuma membawa kayu itu memikul seorang, dipikul. Nah dipikul berdatangnya. Lalu ujanang nih kenapa? Maka dahulu tuh membawa kayu tuh harimau yang membawakan. Kenapa wah ini kamu seorang? Nah, ya kan. Dan kenapa tadi pindah lain anu kampih menyangi-nyangit bini. Nah, jadi ujian nang saudara ini tau lah. Nah, nang istriku cerewet nang penyangitan tuh mati. Nah, mati sudah. Dia nang ada nih bahasa. Nah, jadi penyabar orangnya. Nah, cuma dahulu karena biniku tuh cerewet orangnya panyangitan, aku sabar. Allah Ta'ala berikan aku karamat harimau kawa tunduk loh aku. Gara-gara sabar lawan bini panyangitan tadi. Nah wah ini bini ini penyabar orangnya. Baikan lawan aku harimaunya ganas. Paling pelan. Harimaunya kada mau lagi. Paksa memikul seorang. Nah, jadi bersabar aja bilang nyata karena bini kada pas ya kada. Nah, kalau dapat karamat juga kayak ini tadi. Nah, ya kada. Nah, karena yang paling alih ini kita baikan lawan orang tuh orang yang kada baikan lawan kita. Orang baikan lawan kita baikan lawannya tuh orang lebih orang ujik aja kita membayari kan. Atau ujik membawa baikan kalau nah, kita bayari. Jadi orang baikan baik tuh orang lainnya ngal ini orang jahat kita membaiki. Bini panjangitan kita kada melawani. Nah ini nang ini. Nah, jadi itulah diantaranya. Jadi pada intinya bibinya itu disuruh berhati-hati supaya jangan melanggar dengan suaminya, dan suaminya seandainya istri itu melanggar juga dinya harus berbuat baik. Ya seandainya kita kada kawal lagi ditahan-tahan ya dilapas nang baik, namun ditahan nang baik. Di antaranya hendak mencerai oleh orang tuh hendak mencerai istri itu harus masa suci. Bilanya haid haram sah tapi haram jadi suci. Jadi seandainya si suami itu hendak mentalak istrinya, nah sudah rumus nih mungkin itu kita habis sampai di sini lah kisahnya lah, habis sudah judul kita aja. Nah, jadi supaya sah jatuh ucapan talak. Nah jadi ujian laki dulu ikam nih suci kah haid kah? Bilanya suci nyaku jatuhkan talak, ininya suci nah nya ikam kok talak. Nah jadi inya menunggunya itu kada lawas kena. Nya 3 kali suci kena. Suci. Nah lah betul bersuci kena haid. Nah, haid suci, 2 dah. Haid suci. Nah, awalnya sekitar berapa bulan? Sebulan sekali rutin tuh kan. 3 bulan awalnya anda kawin. Namunnya menjatuhkannya tuh pas takana haid. Nah, kalawasan sebulan kalawas tuh. Haid, nah total nah lalu suci. Haid suci haid nah jadi tekanan buting katanya. Nah, saking disuruhnya tuh laki jangan mau bibinian tuh sampai mentalaknya itu waktu haid tuh haram karena inya kena lawas menunggu binian tuh masa indah. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan maqbula wa rizqan halalan thayyiba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.